Hello guys, welcome to Ingti Langjun, my YouTube channel. Pini ke longle kepaklam jo, longle kethok lok lo. Pini ke sarmar pen sarpimar atum si rat akam. Lapu ke women president lo. Alangli ke lang keso kedang dun lok. Ke lapu ke women ex president lo. Ke pastor ani lo, lapu ke neli ni lo, alanglitum ke alu kelep dun lok lo jo. Lapu ke mondoli pastor pen secretary lo. Oh, jo. Jongsi kam kecheng lang, ot bom lang. Oh, sana pastor. Jo. Mesen pensi pini mondoli arat akam char hem alongle kepepleng aphan gari humni kethap atum, keho atum chesik nai lo. Lapen mesen pensi pachun longpo pusi ning thelo. Lapu ke gari pen longle enamdet pen kesang lo, non ke gari pen longle keho lo jo, asam long. Itum lang tha. Alanglitum chepaduk tik tik an. Driver atum lo jo. Driver ni lake bo. Mondoli banker lo jo. Ai, penang an nang pilo. Non ke longle keho lo jo, gari pen longle pasun lo. Oke, driver lo jo, ni punu lo puta. Sana punu. Kalang lo. Ning arong bo. Ning arong. Kami klem po ning arong. Sana gari ke nangli hen pensi donate dun lo ma? Kali, kali, malik pen lake. To. Gari malik pensi isi. Lapu ke Rongphar sangho lo, alangli aphan youth along assistant secretary lo. Lapu abang ke kon lo, alangli pen kon secretary lo anja. Pini abang ke riso ejang pen sarmar atum si rat akam keklem lo jo, church hem along. Pai kangkai pen bhiti kethok si nanglitum nanglang dun tha. Pikan lo jo. Pini abang ke youth pen mondoli team rat akam keklem jo, pu ke youth atum lo jo. Oh, klang lo. Ko bonai the, komat lo bonai ke, komat abang lo bonai? Nelitum si komat. Nangtum ma, oh. Solo ho. Hi. Tilak lo di. Lo jo, kasera le nai nai atum lo jo. Ilo pu jo. Arji me atum. Ta ko solo ho. Adha atum ke kedom nujok keroi lo, lapen nujok. Adha atum ke sukwa su kesoi lo. Adha atum ke jo pusi klem rep lo jo, kedom. Ning arong ni rat akam ni klem lo di. Atum nujok kesoi, nujok ketuk, kedom longle kepaklam lo jo, lasonsi klem rep lo jo. Ning arong o pini rat akam lo jo. Nanglitum nanglang dun tha. Coba. Ora tamang dun lo dia. Jo, video banai lo. Mo nang kesar hut chelang ipha. Adha ke arpong arang aphan kesoi lo, adha ke longle ketuk lo, adha ke longle, An ke chepaduk pikan lo jo, non. Ne longle nujok aphan banai lo jo. Moneng penek la, har paji na lang jo, moneng ke la ke gravel si thok kepo. Kai po. Chairman lok lo ke, chairman ateng si longle keput lo. Jo lapu lo klem rap dam rap lo. Sam o lo pini arat akam hedi. Puta keklem chepaduk lok lok lo jo. La ivar noi, ivar nangji kali lo noi, ketuk nang. Ketuk nang. Var po jong, var po. Var we. Kepip si kepip thu nang ma ke, kesit si kesit thu nangpo. Pini ke koson mondoli pen rat akam keklem jo, youth Akoi mondoli atum jo. General lo, anke mo youth atum abang ke mo hapu nat longle thokbomlo. Oh. Nabelo, eh. An kecho-an avelo kedi. Ai phurun elo boyo. Isi un-edet pu mati, monit aphu he. Non ke arni kangsam kecho kejun apor lo jo, non koyang atum an horbomlo. Kecho kejunpo. Mane abang ke pasang bomlo. Ke Richard Samboyo, Ismar Kong ke. Kecho bo pula. Datang kem bomlo. Iya. Nanglitum jongsi labangso video lang ni tangte like, subscribe tha.